ngemini yomlilo kwakunzima kakhulu. Umlilo I think waqala phaa ngobo-12 emini kwatsha kwezinye isection wazofika ku-D almost yonke indawo yakwa-5 yatsha. Mna ndalahlekelwa yinto yonke emlilweni, ndakhala because ndicingela abantwana. Asibeke abantwana emqolo kokuqala, asinandawo yokubalekela. Kunzima kakhulu nokuthutha izinto because asina-space kakhulu apha endaweni esihlala kuyo. Abantu bakwaLumkani ebesithetha nabo efowunini, hayi banekhe kakhulu, bakunceda ngendlela erayithi. Labuya ngoko nangoko ithemba lam because bona basithembisa ukuthi yonke into yethu izawuba rayithi. Nyhani kwaba rayithi yonke into. Kwakutshe I think it was Thursday, so salinda just i-weekend, but kuveki elilandelayo baqala abantu bayithola imali. Imali leyo kuLumkani ndaphinda ndakha ngayo kuhle kakhulu, yonke into yami yenzeka ukukhawuleza kakhulu. Imali yona isizile kakhulu, abantwana bayakwazi ngoku ukuya esikoleni ngendlela erayithi. Sincede kakhulu uLumkani, sazifila singabantu.